Muy buenas tardes, queridos amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Y hoy vamos a hacer un poemita que tiene que ver con la infancia y tiene que ver con los ríos, las aguas, los ríos que muchas veces, seguramente muchos de los otros, en mi caso sí, no sé en el caso de ustedes, han podido visitar de niños, bañarse en ellos, así que me trajo muchos recuerdos. Bueno, no sé de quién es, porque lamentablemente donde lo vi escrito no decía quién es el autor. Si alguien en algún momento sabe, me lo hace saber y le puedo poner, aunque sea en la descripción, de quién es. Pero vamos por aquí, gracias a la persona que lo ha subido, y vamos por aquí con él. Serpentea el río de mi infancia, como serpentean los sueños en busca de su realidad. La constancia, el tesón de esa agua que nace del deshielo en la montaña, recorriendo kilómetros entre campos y veredas, sorteando pueblos y riscos hasta dibujar su cauce. ¿Cuántos baños entre sus frías aguas durante esa inocente infancia, buscando sus pozas donde sentir su brazo, mientras nuestras risas y juegos se fundían con el sonido alegre de su correr? Buscando otras aguas con las que mezclarse y llegar así hasta la mar lejana, que es donde van los ríos, llegados su final. El verano ha sido caluroso y hoy apenas acompaña agua su caminar. Una poza allí y otra a la vuelta de un recodo, quizás gracias a la frondosa sombra de los árboles de orilla, y algún solitario saliente de montaña las resguardan con mimo del sol. Con mimo del sol estival, muestra fehaciente de lo que hace unos meses fue. Serpentean los sueños de mi infancia, como serpentea el río en busca de su mar. Entre pesadillas, insomnios y quimeras, se va abriendo paso noche tras noche, mientras la bulliciosa ciudad duerme, hasta alcanzarme en este momento y acompañar mi descanso. ¿Cuántos sueños cumplidos y cuántos aún por cumplir? No importa lo que no alcancé, pues fueron muchos los ya vividos, mas no quiero dejar de soñar, porque el soñar es vivir, mas no quiero dejar de vivir, porque vivir es soñar. He vuelto al río de mi infancia, y en este viaje han regresado aquellos recuerdos, recuerdos de un niño que vive y sueña, recuerdos de un niño que sueña y vive. Así concluye, amigos. Espero les haya gustado como a mí y los dejo disfrutando por aquí de lo que resta del videíto. Sean felices y nos vemos en el próximo. Amor para todos.